tere! Sooviksin täna alustada enda loo jagamisega sinuga. Jutustaksin või räägiksin enda loost või enda elust, enda elust sellest, kuidas ma olen kasvanud lapsepõlvest mingisugustest olukordadest elus, enda teadvusest, kuidas on ta olnud erineval ajal erinev, kuidas on see muutunud ja mismoodi on see protsess nagu toimunud, et olles mingi aeg mitteteadlik iseenda olemusest, kes ma tegelikult olen või kust ma tulen või mis on minu enda elu eesmärk siin, muutes siis teadlikuks hakates mõistma iseennast, sellest, kuidas ma alguses otsisin, muidugi alguses ei otsinud, vaid alguses ei mõistnud üldse nagu seda kõike, mis siin toimub. Miks on see nii, nagu see on? Miks ma olen selline, nagu ma olen? Miks ma elan selliste inimestega, nagu ma elan? Ja siis, kus see samm-sammu haaval olen pannud nagu eesmärgiks mingil määral aru saada või soovinud aru saada sellest, mis toimub ja liikunud vaikselt vabaduse poole enda sees. Esialgu tundus, et vabadus on see, et omades midagi, kedagi, ümbritsetes nende erinevate kulinate esemetega, riputades kaela mingisuguse keti või mis iganes, olles mingisugusel positsioonil ühiskonnas, omades mingisugust autoriteeti, kogudes kõiki neid asju enda ümber, luues niisuguse identiteedi ja siis saades aru, et sellel kõigel tegelikult ei ole mitte mingisugust väärtust. Et just see sisemine vabadus on oluline. Ja jagaksingi võib-olla seda, kuidas ma selleni ise jõudnud olen. Ja muidugi see ei ole nagu lõplik tee, et tähendab, et ma ei ole nagu kohal. Mõtleme nii, et nüüd ma olengi jõudnud siia ja rohkem ma siit ei liigu edasi. Et ikkagi see on igapäevane areng, igapäevane kasvamine, et see ei peatugi nii kaua, kui ma olen selles kehas või siin planeedi peal. Räägiksin suhetest, armastusest, sõprusest, vägivallast, alkoholist, narkomaaniast, seksist, kõigest sellest ja kuidas mina seda nägin kunagi aega tagasi ja kuidas ma sellest aru saan nüüd. Räägiksin sisemistest või sisemisest elukast. Ma ei nimetakski seda täna enam elukaks, aga üks väga oluline üks osa, mis on meie osaks meist saanud või minust saanud, sinust saanud osaks, keda sa ei ole õppinud võib-olla nii väga nägema ja aru saama, kes see on, kes su sees elab, sinu enda ego, kuidas minu enda ego on muutunud, kuidas ma olen seda muutnud ja kuidas ma olen saanud teadlikuks sellest, et ta on olemas ja kuidas ta kontrollib ja manipuleerib minu elu. Kuidas ta on võtnud nagu positsiooni minu enda kehas. Ja ma olen lasunud tal seda teha kunagi. Täpselt nagu ka igaüks teist, sinust, nagu ka sina. Ja sellega alustakski võib-olla, et lihtsalt hakkaks siit pihta ja
ja ma jutustaks võib-olla seda lugu tervenisti nüüd kohe ära, et see läks väga pikaks. Et vaevalt sa viitsiksid nii kaua vaadata seda kino. Et eks ma postitan mingi aeg jälle midagi, mingisuguse loo. Parasjagu, mis tuleb südamest. Ja kui tuleb tunne, et siis näeme jälle.